mochen pwe tolong non angangen weien, wewen nouch ei itenap ika itekis. Ngang upwe apasa, sipwe mwareiti Kot non fansoun meinisin. Non nouch Paipen non puken Koritu, ipuku 5:6, a apasa, mettoch meinisin mi eani ngasangas, sipwe mwareiti ewe Samon. Sipwe mwareiti ewe Samon. Ai kapasen apochokun fiti ai tiro won semach kei, ewe mwato ei chepe. Mokutu fairo, efoch me nein mesach, ewe me nein tipach. Fairotin, fairota, ami aramas won ach Samon, sipwe totoni, totoni wou, sitoi fan, uchopete. Sipwe fairota won nenien moni ewe Samon. Sipwe pwan fairoti won nongonongun pechen ewe Samon. Sipwe pwan tirausa nenien isoisen ach kewe tufich ren ewe Samon. Ousap ai kapasen tiro, aipwe tiro won Samach achengicheng Isop, Junior Angel. Upwe pwan tiro won Samach achengicheng Pakere Rompon Emmanuel. Upwe pwan tiro won Samach we pwan achengicheng President Bernard Murphy. Ngeni Samach kewe mwan soumirit, finemirit, tiro won. Samach kewe samonun ereni, samonun pwun, Pastor, ach kewe atan, eterenges me famini, tiro won. Pwi achengicheng souneng non Kristus, nenuken Jises mi pin wachemuk. Sochap. Well, nouch we itenap me mong a apasa, mwichipini sasai non epinukunuk. Mwichipini sasai non epinukunuk. Omusano pun am we achengicheng Bishop, we are come up with the same thought, healthy thought about this topic. Ina mo, pwan achocho ngeni ne annea non nouch Bible. Itenapan ina Jises a anuono ewe mwirimwo. Eu ran, Jises me noun kewe chon kaeo ra tota won efoch wa. Iwe a apasa ngeni, sipwe feino epek ewe no. Iwe ra feino. Iwe nupwen ra senisino, Jises a unuk och asepwan, pochokun a mwitir enito won ewe no, iwe ekis ngeni chok ewe wa epwe ne kokotiw, o ir meinisin repwe ne feiengau. Iwe ekkewe chon kaeo ra feino ren Jises, ra founata, ra ereni, Masta, Masta, ekis ngeni chok sipwe ne mano. Iwe Jises a pwata, a annuk ngeni ewe asepwan o ekkewe no ngau, iwe ra tupocheno. A fokkun nuono. Iwe a apasa ngeni ekkewe chon kaeo, Pwata oua niuokus? Ra war o niuokus. Iwe ra kapas fengen nefiner, Io ewe a chok annuk ngeni ewe asepwan o ekkewe no, iwe ra nuokusiti? Praise the Lord. Mwareiti Kot. Non ena kapas allim, iwe mi pung Mi ennet pwe kich chon sai. Kich wesen ennetin chon sai. Nge ika pwe sisap fotuki ika fofot non Kristus, iwe ennetin pwe esap wor ach epinukunuk, ese wor ach epinukunuk. Pun ewe ennetin epinukunuk, Kristus Jises. Ina ewe ennetin epinukunuk. Won nouch ena itekis kukkun, ina a apasa mwich finito. Mwich finito. Mwich finito. Ai weweni ekiekich me netipach. Ai upwe kapas eis. Upwe tingor ngeni ai we parish ach ewe chun. Use tolengeni. Ach ewe chun. Ifan mwich finito? Ifan mwich finito? Pwe pwan ikenai, iwe pwan ei ningenon, me mwanon ei angangen mwich finito, me kich souneng Chuuk Catholic. Oh. Non nouch Paipen, non puken John 3:16, iwe ina a affata ngenikich usun anononun ewe tong an Kot ngenikich souneng aramas. Mwich finito. A tinato ewe anaemon epwe mano fan itach. Kich mi tongeni kuna manau. Ika ese mano, sise tongeni kuna manau. Pwata? Pun ese mochen emon, pun iteiten emon me emon mi nuku non Kraist epwe ani ewe manau esemuch. Esap pwe mano, epwe ani ewe manau esemuch. Nge fan nouch ien niwos nge era, an ewe Sam tong. Ina, an ewe Sam tong. An ewe Sam tong. Ika pwe ewe kan tofu poraus. Amo netipach epwe weweiti ewe Sam tong. Pwata? Tongei, osupwangen. Ina mi mak non nouch ena wokisin. Era sipwe tongei osupwangen ngunuch. Pwata? Ina mi mak non nouch ena wokisin pun sisap tongei mano. Sipwe ani ewe manau esemuch. Ai tiro sefan. Ousap disturb na fangawan ach aninis, iei chok tiro. Iei ka era.